Oke. Totop di roha nangkin ate, songon acaranta on, totop di roha pemirsa na di jabu. Totop di hati molo inna. I do da ba, jadi horas ma tutu saluhut angka bangso Batak na adong di liat portibi on, khususna na adong di Riau. Riau, i do. Nangkin lagu pembuka nga huparade hami di hita saluhutna, judulna Totop di Roha. Mudah-mudahan ma sai anggiat acaranta on totop di roha pemirsa saluhutna, i do kan? Betul sekali. I do. Jadi pajumpa hita muse amang inang di acaranta na uli on, Horas di Rantau. Bersama saya Endang Marlina boru Siregar dan Aida Hutabarat. I do, acaranta borngin on songon na somal dope ate. Toho. Anggi, maranggi ma ate. Maranggi ma ate. Asa na muda aja au. I do. Nang pe umbalga nuaeng dagingku sian kaka. Oh, i do, daging do kan, roha i do kan. Asal unang balga ate-ate. I ma, i do tutu. Jadi salam-salam mamillit lagu naung huparade hami di bagasan borngin on, dohot interaktif di, adong do na 761566807 ate. I do. Ndang berubah dope molo susun acara kan? Tong dope songon i. Ndang berubah dope. Molo tung pe berubah hupaboa hami pe pasti. I do kan. Jadi harapanta memang tu saluhut angka pemirsanta manang di dia pe nasida maringanan, tetap di bagasan hahipason, las ni roha dohot angka pasu-pasu. Amin. I do da ba. Jadi adong tongon nuaeng da ba kak, ndang ingkon sai di jabu, na lagi di lapo pe nuaeng angka amanta kan, diputar siaranta Horas di Rantau. Na lagi manang di tahe, ai nuaeng kan adong live streaming, nang pe so di Riau imana nga boi manonton nuaeng. Di luar Riau ate. I do da ba, jadi tetap ma boi markomunikasi hita, marinteraktif di angka na naeng paboahon pe ibaratna di angka paradaton. I do. Boi do sian on. Angka na aha na naeng nama aha naeng na masa kan, boa-boa, boi ma. Melalui telepon 0761 566807. Sudah ada yang penelpon pertama te, perdana. Ada hadiah do ba. Ada lenota. Hah? Ada lenota. Goar pe hadiah tong. Surprise. Kejutan, surprise. Surprise. Ripu do naeng ulos taon lenota non. Ripu naeng ulos taon. Asal ma elen ulos na umbalga. Ipaulak muse. I do da ba. Jadi songon na minggu na salpu do kak. Ah, boha ro? Adong do tong tetap tabaen. Aha ma i? Jolo ta angkat ma telepon. I do. Asa penasaran pemirsa. Asa penasaran, angkat ma jo kak. Halo, Horas di Rantau? Horas di Rantau. Horas ito. Horas. Horas, marga aha do halak ito tahe? Harahap. Oh, Harahap. Harahap. Totop do di roha ate. Olo, olo. Ito, ito do te. Ah, totop do di roha. Totop do di roha. Jadi dia tinggal te ito? Di Sukajadi. Oh, Sukajadi. Di Sukajadi, horas ma tutu tu saluhut angka warga Sukajadi bah. Olo, olo. Jadi? Boha do kabar disi itongku? Sehat do halak ito kan? Olo. Sehat do te, angka keluarganta? Hah? Angka keluarganta sehat do? Oh, sehat do, sehat, sehat walafiat. Oh, bah, Tuhan i ma molo songon i ate. Bisa memenang lagu. Antong mamutar lagu, pilih halak ito ma ate. Adong lima lagu naung huparade hami di bagasan borngin on, pilih halak ito ma salah sada. Boha ito, sai martabrakan hita mangkatai ito. Ni on daftar laguna da ito, pilih halak ito ma. Adong sada, dua, tolu, opat, lima. Nah, nomor piga ma nuaeng di halak itongku on? Nomor 4 ma. Jaha hamu ma ito sian i. Nomor 4. Nomor 4 inna? I do. Jadi memang huroha khusus do ito nami on naeng mamillit lagu. Sai dipamate. Ndang adong salam-salamna ni. Salam-salamna. Manang jaringan do naeng na rohangku ma i. Kadang, olo tong. Adong jaringan, adong masalah pulsa, adong binoto he. Adong sada nai. Grogi. Grogi. Gitu kan. Pardia do grogi, parahai do par Molo ibana di Sukajadi kan? Berarti na grogi na di Jalan Durian ma. Tetanggana. Nangkin mamillit lagu nomor 4 ate. Nomor 4 inna. Ai asing do nangkin hujaha nomor 4 i. Aha. Orang ketiga inna. I do? Ah, ngeri ma i pang judul i. Asal ma holan lagu ate. Molo unang ma songon angka na masa-masa nuaeng ate, sada ma ompung i. Mang ompung sada ma i. Kita tarlumobi angka bangso Batak ate. I do, apalagi sian hita angka bangso Batak. Manang dia pe maringanan da bah. I do te. Alai molo sekedar lagu langsung ma hita nikmati ate. Langsung hita nikmati ma. Hita nikmati ma laguna. Alana non unang taganti channel da bah kak. Alana sai on non, sai segmen na parjolo on. Adong do tong songon sada video na hubuat hami sian Facebook ni Horas di Rantau na naeng tampilhononta non. Oh, jadi adong peraturan baru ate. Jadi tabereng ma non video ni ise do, aha do laguna, jala Tarimangi ma, tanikmati ma. Iya, na asing pe boi do annon di-upload, annon paboa hami ate. Angka cara-carana. Carana i do. Sonari taputar ma jo laguna nomor 4, Orang Ketiga. Saonari pe hita adong nampunasa. Sadar do au disi, ndang na munafikan. Cinta roha, sayang roha. Huboto do sala, ndang seharusna au selingkuh. Alai demi cinta, olo do au mandongani ho. Rela do au gabe orang ketiga. Huboto do sala, ndang seharusna au selingkuh. Alai demi cinta, olo do au mandongani ho. Rela do au gabe orang ketiga. Rela do au gabe orang ketiga. Hah, i do. Molo i nangkin Orang Ketiga, bahasa Indonesia do i. Molo bahasa Batakna aha nimu, Mak? Na patoluhon. I do. Sipeitolu. Sipeitolu. Asing do muse molo gabe patik patoluhon. Asing antong. I do tutu bah, jadi mauliate ma nangkaning tu ito nami ate Harahap. Naung mamillit lagu gabe orang ketiga ninna. I do. Alai nang pe nang ma dipraktekkon, holan lagu ma i. Nang pe ibaratna alani cinta, ndang rela hami ito gabe orang ketiga. Alai lagu demi cinta inna do ni. Jadi tetap do number one. I do da bah. Jadi tu angka na mangihut ate kak, na martelepon muse di 0761 566 807. I do, boi muse mangihut. Di angka na naeng salam-salam, nangkaning ito nami si Harahap ndang jadi marsalam-salam. Molo naeng dicoba muse ate. Molo naeng dicoba muse. Adong dope tingki sahat tu jam 10 annon. I do. Jala di pudi ni ito si Harahap, bah, uparade hami tingki do nasida. Iya, na mandok hata. Memang cocok angka Ina Parsinabung. Adong pe Ina Parsinabung. Adong dope huboto. I do da bah. Jadi adong saotik boa-boa da bah kak sebenarna. Aha ma i? Molo songon di video naung, makana susah. Alai ndang pola, ndang pola. Langsung ma taangkat jolo. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Halo. Horas ito. Horas, horas, horas. Horas ito, horas, selamat malam. I do, marga aha hita ito? Oh, marga Pasaribu. Pasaribu, martulang do hape au bah. Tulang kanduang ate. Tulang kanduang di rantau hurang. Di aha, Jalan Air Hitam. Di Jalan Air Hitam. Olo. Horas ma tutu bah. Na lagi rame-rame do. Ah, dia lagi sian ipar. Lagi mar. Isi do ibana ha, manonton tong. Marulaon na denggan ibana, jadi holan manonton ma ibana saonnari tulang. Aha. Oh. Dia baru kabar isi tulang. Ah, sehat do, sehat do, namboru. Oh. Bere, ah. Sehat, mauliate ma tutu di Tuhan bah, anggo sehat-sehat do. Boru aha do na tulang i? Boru sian ipar. Oh, boru boru sian Ipar. Patut terus. Dia lain na. Sugari boru Hutabarat nangkin ndang dilului. I do ba. Tapi manang pola holan na hingarok hita te. Ai leleng nangkin dang boru ito boru Hutabarat on. Ba lagi aha tingki i fly. Mirdong. Mirdong. Jadi sonari nga jongjong be te. Au nama tongkin na mirdong. Adong lagu pe to. Salam-salam ma jo tulang. Oh. Laguna dong, ale. Adong do, ale marsalam-salam ma jo tulang. Annon putus muse. Salam-salam ma. Tabe ni tulang i annon. Tu sude gomparan ni Raja Saribu. Raja Saribu sudena, na on di Pekanbaru. Olo, sahat ma tutu. Nang songon i tu hulahula i angka sian Ipar. Ba, tu halak ito na dua muse. Mauliate tulang. Tu dakdanak i di jabu, sehat-sehat ma solup ni. Oke, iya. Holan i do. Tong mamillit lagu ma halak ito te. Dongan sahuta, na adong di perumahan di Griya Taman Melati. Oh. Oke, sahat ma tutu. Adong dope na tinggal? Dongan sahuta. Holan i be, oh, ito, bereng lagu ma jolo. Oh, ida, ida, ida. Antong daftar lagu huparade hami ate ito, dipillit halak ito ma. Nomor 4 nangkin nga diputar hami. Asing ni i ma dipillit halak ito. Sada, dua, tolu, lima nama tulang. Na dia ma i tulang, nuaeng las jaha tulang ma sian i bah. Ndang na uju i be ho inna. Holan dangan. Nomor 1 ma jo ito. Nomor 1. Ndang na uju i be. Ndang be tong. Alai na uju i kan eda i kan aha do, naposo nuaeng asing be. Ih, dongan gabe nyonya Pasaribu. Mamaluhon ya. Gitu te. Oke, adong dope salam na to sebelum putus dah, Manol Soli. Oke. Oke, mauliate ma tulang bah. Pasahat tabe nami tu keluarganta da tulang da. Oh, la, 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 la. Oke ma tutu, mauliate ma. Sian Air Hitam. I do, komplit ate. Aha ma i? Bapak komplit na. Komplit ma tong, isi salam-salam, disi mamillit lagu, disi marsarito-sarito, isi hita mengkel. Ah, disi muse tangkas ni suara i ate. Tangkas ni suara i. Berarti ndang udan nuaeng di sana kan? Jelas do. I do ba. Jadi molo ison pe memang ndang udan memang. Antar songon i tabo do cuaca. I do, ale dok jo aha boa-boa nangkin i, tapaboa saotik bah. Penasaran pemirsa. Adong na mangkirim hubereng hami sian Horas di Rantau te kak. Hubereng hami sian Facebook ni Horas di Rantau, adong na mangkirim video sian Dumai. Oda, oda, sian Dumai. Adong trio. Alai laguna Orang Ketiga. Hape nangkaning taputar Orang Ketiga. I do. Jadi marsabar tu ito-ito nami ate, ito-ito nami na ganteng, tabo do lagumuna i. Nga hubereng hami be, alai tu minggu depan pe boi da taputarhon. I do, pasti taputarhon minggu depan kak, alana nangkaning taputarhon lagu Orang Ketiga da bah. I do, holan i gabe na roha ni tetangga na. Jadi boa-boa ate di hita saluhutna, molo naeng tampil di acara Horas di Rantau, boi do langsung sian ingananna be. Di marende kan live lagu, live musik songon i marende, baru divideohon, di-tag ma tu Horas di Rantau Riau Televisi. I do Facebookna nuaeng. Asal ma unang lagi minum tuak manang alkohol, manang na ndang denggan paheanna, na sopan ma. Ndang pola ingkon serapi hian marjas, ndang pola. Alai na sopan ma ate kak. I do. I do. Unang tong markas kutang da bah. I do. Sude mamereng bah, gabe songon on do angka bangso Batak inna roha. Oh, hape naeng taviralkan ate. Songon lagu na lagi viral nuaeng. I do da bah, nangkaning memang ndang sanga taputarhon video yang selanjutnya akan kita tampilkan ate kak. Mungkin sai segmen kedua on. I do. Langsung nama. Annon contohna adong ma, annon i tapaboa muse boa acarana kan. Sonari taputar ma jo lagu pilihan si ito Pasaribu nangkin. Nomor 1. Ndang na uju be ho ninna. Na so sayang be ho, na so cinta be ho tu au hasian. Huhilala do i sian pambaenanmi, ndang na uju i be ho. Molo naung mosak ho tu au ito, ala naung Oke, i ma nangkin ndang na uju be ho ninna. Ai do. Gabe muba inna holong ni rohana ala nga moru kecantikan i. Unang antong da bah. Alana boasa muba songon i, Kak? Boasa alani orang ketiga i do. Anggo rupa i na laho salpu di. Salpu do sude. Songon bunga-bunga i na laho malos do i ate. Mekar, malos do muse molo nga potang. Asal unang gabe roha i ate. Alai molo disiram mekar do i muse. I do kan. Molo nga memang naeng mate bunga i memang ndang boi be. Ndang boi be. Ingkon adong nama muse tunas na baru. Oke, oke. Songon informasi nangkin kan, pemirsa saluhutna boi do mambaen sada video marende, di-tag ma tu Horas di Rantau Rio Televisi. Jadi nion adong annon huputarhon hami video ate, songon sada contohna. Jadi di hita saluhutna boi manang sian dia pe pemirsa na menyaksikan Horas di Rantau. I do kan? I do, live streaming pe boi do di Horas di Rantau Rio Televisi ate. Live streaming Rio Televisi. Jadi, Horas di Rantau na lagi terputar saat on, langsung do annon i. I do, tampil do tong. Tong do live di sana. I do. Cuman lokasinya berbeda. I do da bah. Jadi asa unang penasaran pemirsa, langsung ma hita putar ate. Ya, langsung kita putarkan ya. Sebagai contoh video yang kita ambil dari Facebooknya Horas di Rantau. Di na mangkuling sese, sese na di balian i, paboa naung torang ari. Hehe ma ho ale ina, sian lage podomanmi, asa tung borhat anakmu tu parjalanan. Jalan mata kuliah, unang be sai marsak ho. Ai tibu do ahu ro marturo. Alani pogos ma hape, umbaen na borhat anakmu, mangalului ngolu-ngolu siap ari. O ina, tinggal ma jo, na borhat nama tu na dao. Tondimi na mandongani ahu, asa hipas-hipas ahu anakhon di na dao. Olo tung masih olo tu ahu ina, bereng ma ina anggo perakki. Paima boi ahu mulak, mulak sian parjalanan. Laho mandulo ina, paima boi ahu mulak, mulak sian parjalanan. Laho mandulo ina. I ma nangkin songon contoh di hita saluhutna ate. I do bah, tinggal ma jo ho inang, i do tutu bah. Tu angka na tua-tuanta ate, molo kakak tabo do di Muara Fajar do da bah. Damang nang dainang. Jadi masihol i tor boi do mangangkat. Songon na tua-tuaku pang na di Pahae ate na dao. Molo masihol bereng ma tutu gombaran i. Alai nga boi nian tong mar-video call. Boi be ah. Nga godang nuaeng cara. I do da bah. Alai habang tu son sajom nga sahat be. Ai molo sian Pahae di dia bandara ni? Di Sirik Rihit. Di Sirik Rihit. Horas ma tutu bah. Tu angka pangaranto ni Parpahae jo bah, na adong di Riau on. Ate, i do sai hipas-hipas hita saluhutna, gok angka las ni roha bah tu joloan ni ari on. Oke, huparade hami muse tingki tu penelpon 0761566807. Pintor adong angka kakak. Halo, Horas di Rantau. Halo. Halo, selamat malam. Selamat malam, Ito. Marga aha do halak ito tahe? Halo. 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 Nga hubege hami be, Ito? Ah, tarbege suara nami? Pakuat ja. Halo. Pakuat ja. Halo. Nang marsoal hamu dohot kakak i bah. Halo, horas. Oh, horas, horas ito, horas. Horas, marga aha do halak ito? Marga Nasution, Indrapura. Indrapura. Indrapura Nasution. Horas ma tutu. Oh, i do ate. Saluhut angka warga Indrapura. Di dia ate Indrapura? Dia Indrapura ito? Halo ito? Indrapura Sungai Galuh. Oh, Sungai Galuh. Oh, i do, i do. Sungai Galuh, horas ma tutu bah. Jarang-jarang do masuk tutu, biasana. I do makana. Iya kan, biasana sering do memang alai dokkon Sungai Galuh ninna. I do. I do. Tapi masih sehat do halak ito kan? Sehat-sehat do nian. Sehat. Na lagi di samping ni halak ito nuaeng kakak i? Boha ito? I do kan? Kakak i do di samping ni halak ito kan? Daong, do memang nion halak edamunu. Oh, i do, pas do. Ai boru Regar do. Ah, i do sungkun. Boha ito ma? Boi do marada lagu-lagu i do? Boi, itongku boi. Alai marsalam-salam ma jolo ito. Asa sahat tabaen ito i, tu ise ma kira-kira? Oh, salam-salam na ito. Boi, markirim salam ma ito. Tu ise ma i? Tu angka kedan niba bage, marga Panjaitan di Palas. Hutabarat di Harapan Raya. Sai horas ma nian halak hita di rantau on. Horas ma tutu. Hem ma tutu. Sahat ma na uli na denggan. Ina ma salam-salam na itongku. Manang adong dope? Ina ma salam-salam na. Alani pe nga boi be, na penting kan nga hona be tu halak hita sude be. I do toho do i bah. Jadi mamillit lagu nama ito? Bah? Mamillit lagu nama ito? Boi, molo boi mangido lagu. Boi do ito, boi hia, boi hia. Oke, langsung kita tampilkan daftar lagu. I ma ito. Na bontar-bontar i ma pillit halak ito da. Nomor 2, nomor 3, nomor 5. Na dia ma itongku? Holan dia nga nomor 5 i ma ito bah. Suratan ni Badan. Oh, Suratan ni Badan i ma ito? Olo. Olo. Lele mangalusi na roha. Oke, oke. Oke, oke, dah huputar hokam. Oke, oke, ya. Horas-horas ma nian ito. Horas ma tutu. Mauliate. Mauliate ito, mauliate. Ito Nasution nangkin ate. I do na di Indrapura ninna. Huriku nangkaning di Jayapura ninna. Makana ningku, nga sahat tu Meraukean ahangku. Dauna hita sahat tu Jayapura ninna rohangku kan. Alai tahe dibaen live streaming on beta kan. Beta na roha. I do. Jelas sanga do tutu marsalam-salam, sanga do mamillit lagu, sanga do marnonang-nonang, tarbege do tong suara ni eda i nangkaning. Olo-olo inna. Apala nga pas roha rohana, di rohana nomor 5 i ate. Jadi boha. Langsung ma hita putarhon, unang sanga tangis ala kakak i. Unang sampe tangis, langsung kita putarkan lagu nomor tu ito nami Nasution. Apala songon na tabo hia pangayungna i. Hape tangis da, da bah. Boasa tangis nimu ma? Boasa tangis? Ndang ala ni lagu i nian. Jadi? Ala ni di penghujung acara hita nuaeng. I do da bah, ndang terasa ate kak. Heeh. Nga naeng sajom kurang. Hami mandongani hita saluhutna. I do, pemirsa-ta. Manang di dia pe maringanan. Alai tetap do ate, ate ito aneng ningku. Nga era bawa diberek ho. I ma, pameranganku do na sala, ndang haulion-mi. Oh. Oke, ma, andorang so mulak dope hita. Tetap tapaboa muse ate. Hita saluhutna. Songon informasi sinangkinan kan, di hita saluhutna boi ma di-upload tu Horas di Rantau Rio Televisi video marende. Ndang ingkon rame-rame songon na huputar hami nangkin, boi do solo, duet, trio tu hita saluhutna. Annon ise na umbagak manang na undenggan, hita seleksi, hita tampilhon di acara Horas di Rantau. Betul. I do bah, alai marpahean na sopan ma hita, unang adong nian angka, molo adong pe angka tuak, antar tabaen ma tu pudi. I do. Unang juta rida. I do songon. Olo songon i pas dilapor tuak, semangat kan. Ndang maila pangkaluarhon suara i. Alai tutu tuak na antar tabunihon. Jadi tu, uploadan ni ito nami nangkaning na sian Dumai ate, mauliate Rizky Sirait tahe? I do. Mauliate da ito da, mungkin tu minggu depan ma taputarhon ala nangkaning adong lagu orang ketiga tong, asa unang mulak-ulak holan ni lagunta. Mantap do suaramuna i. Ma hupanaek hami be tu studio. Unang lupa dipaima minggu depan. Nah, ditongtong muse minggu depan da ito da, asa hamu jo manongtong hamu. I do da, Pak. Jadi saotik, Baka, sebelum hita. Au naeng marsalam-salam do, pasti na tu bapak sipaima nami da, Ba. Salam aha ma i? Salam hepeng do? Salam masihol tong da, Ba. I do, ai holong na balga inna. I do, tetap diberikan kesehatan dohot semangat ate manang aha pe na masa. I do da, Ba, tu omakku, bapakku na di huta. Tu inang simatuangku, amang simatuangku tong na di huta, boi pajumpang di angka ari na denggan, sahipas-hipas hita ate saluhutna, i do. Tu abang nami, abang Vendra, na lagi istrina melahirkan, na lagi ro anak gadisna, nga saminggu. Lagi mangarorot nuaeng. Istrina melahirkan. Holan na begadang inna imana, semangat da, Bang. Semangat, semangat, semangat. I do, anak emas dope on. Anak pertama dope on. Pasti semangat kan? Alana baru dibereng dope. Anggo au tu saluhutna, marsalam tu saluhutna bangso Batak na selalu menyaksikan Horas di Rantau. Sahat ma tutu. Dipaima hami video sian hamu saluhutna. Asa boi hita marsitandaan lebih jelas. Bah, nion do hape ito si aha, nion do hape ito si aha. Unang holan mardongan di Facebook hita. I do kan? I do, unang holan mardongan biasa hita. Songon lagu ya, te. Lagu tong. Oke, molo songon i, aku Aida Hutabarat. Dan saya Endang Marlina boru Siregar, pamit undur diri dari hadapan Anda. Pajumpang hita muse ate, Kak, te. I do, ari Kamis na naeng ro. Iya, molo tung pe adong angka dan jam tayang yang sama, te. I do, nga pasti ndang berubah. Jadi hita saluhutna, molo tung pe angka adong na sala, na hurang di pangkataion manang pamboanon hami di bagasan borngin on, ba mangido maaf i do. Denggan hita marsiajuajuan tu joloan ni ari on. Alana hami son holan naeng menghibur angka pemirsa. I do. I do. Antong songon i ma jo persembahan sian hami, pajumpang hita muse ari Kamis na naeng ro jala. Horas, horas, horas. Apa sih?